بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, черх чуриялъул фаризаял, ай тӀадал жалазул нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана гьеб черх чуриялъул фаризаял, ай тӀадал жал кӀиго жо бугин абун. ТӀоцебесеб нехеца цӀалана гьеб бугин абун, черх чурулев чияс черх чуриялъул фаризаяб жо жинца тӀобитӀизин абун, гьединан ният гьаби бугин абун. Нехеца цӀалана гьеб ниятги жиб букӀине кколин абун, тӀадаб бугин абун, хурхараблъун доб черх чуриялъул авалда. Ай, дица черх чурулаго, доб черх чуриялъул щиб букӀаниги жо дица чурулаго долъул авалда, тӀоцебе бетӀер чурула батанани, яхинани хӀатӀал чурула батанани, доб бетӀер чуризе байбихьиялда аскӀоб дир ният хурхун букӀине тӀадаб бугин абун, яги хӀатӀал чурул ругинани тӀоцебе, дол хӀатӀазда хурхун дир ният букӀине кколин тӀадабин абуна нехеца, букӀине тӀадаб бугин абун. Гьелдаса хадуб гьеб дарсалъул ахиралда нехеца цӀалана, черх чурулев чияс ният гьабунанани, черх чури биххиялъул хӀукму тӀаса борхизин абун, бокьанани фаризаяб черх чуризин абун ният гьабунанани, цинги дов черх чурулев чияс жиндирго къаркъалалъул, ай черхалъул цо бутӀа чуранани, цинги жив кьижананани, хадув кьижун, жив вочӀизго вочӀун жиндие хутӀараб, чурун гьечӀеб черхалъул гъоб хутӀараб бутӀа чуризе бокьанани, цӀидасахъ ният гьабиялде гьев хӀажалъуларин абуна нехеца. Че, дов черх чуриялъулъ букӀа, каки чуриялъулъ букӀа, мувалат абун тӀатӀала, цо лага бакъвалалда цебе цогидаб чуризе тӀадаб букӀункӀутӀиялъе гӀоло нехер мазгьабалда. Гьелъие гӀоло цинги дица бащдаб къаркъалаги чурун, черх чурулаго ниятги гьабун, дун кьижанани, хадусан вахъун хадуб дица бащдабги чуранани, дица черх чуризе абун ният гьабизе дун хӀажатав вукӀунарила. Гьелдаса хадубги Зайнуддинеца хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وثانيهما تعميم ظاهر بدن حتى الأظفار وما تحتها». ТӀоцебесеб абуна нехеца доб черх чуриялъул фаризаяб тӀадаб жо ният гьаби бугин абун, фаризаяб черх чуризе абун гъодинан ният гьабизе бугин абун. КӀиабилебги Зайнуддинеца хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс, гьаб черхалъул, ай кинабниги къаркъалалъул инсанас, черх чурулев чияс кинабниги къаркъала хьедалъун, бацӀцӀадаб хьедалъун жинца кинабниги къаркъалде хин щвезаби бугил, гӀаммаби бугила. Жеги-жоги махьаздецин щвезабизе ккола, махьалцин чуризе ккола. Жеги-жоги гьеб махьада гъоркь бугеб жоялдецин щвезабизе ккола, махьада гъоркь бугеб, къватӀирхун раккараб махьал ратанани, гъолда гъоркь бугеб жоялдецин черх чурулев чияс хин щвезабизе тӀадаб бугила. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «والشعر ظاهرا وباطنا وإن كثف». Гьединго хин черх чурулев чияс щвезабизе ккола гӀаммабун кибго, бижарабщинаб рашалда, ай къаркъала тӀад бижарабщинаб рашалда, загьиралдаги батӀиналдаги, загьиралда жинда бихьулеб рахъалдаги расазул щвезабизе ккола, доба жанибехунги щвезабизе кколила. КигӀан гъол расал керча ругониги, рохь гӀадинан ругониги, всё равноги загьиралдаги батӀиналдаги къаркъала тӀад рижаращинал расазе хин щвезабизе ккола черх чурулев чияс. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وما ظهر من نحو منبت شعرة زالت قبل غسلها». Гьединго черх чурулев чияс жинца хин щвезабизе ккола черх чурулаго, жиндир гъоб рас бижунеб бакӀалдасан загьирлъарабщинаб бакӀалдеги хин щвезабизе кколила. Доб рас жибги тӀаса араб гъоб рас чурилалде цебе. Мисалалъе босун, бетӀералъул расал чурилалде цебе дица гъоб рас тӀаса ин абунани, черх чури тӀад бугев чияс, амма нехее гьеб хадусан бачӀине буго, гьединан черх чури тӀад бугев чияс яхинани хӀайз-нифасалда йигей чӀужугӀаданалъ, цинги черх чуризегӀан цебе махьал рукӀа, расал рукӀа, тӀаса инаризе рекъарал гьечӀин абун, къиямасеб къоялъ, ахир къиямасеб къоялъ, дол расал рукӀа, цинги дол махьал рукӀа жал рачӀине ругин абун, жал дуца жунублъун черх чури тӀад букӀаго танин абун. Гъодинан къунцӀизе расал яги махьал къунцӀизе хьикӀаб гьечӀин, хадусан нехее бачӀине буго. Амма дос доб тӀаса ин абунани, мисалалъе босун, хьикӀ гьечӀониги. Мисалалъе босун, черх чуризе букӀарав чияс дица бетӀералдаса тӀаса расал инарунани, кӀван ругониги, къунцӀун ругониги, дол расал чурилалде цебе, доб расал рижунеб бакӀалда хин щвезабизе тӀадаб букӀуна. Нехее къватӀиб загьирлъараб гъоб расал рижунеб бакӀалда бетӀералъул хин щвезабизе тӀадаб букӀуна, дол расал тӀаса иналдилалде цебе тӀад хинтӀун чурун гьечӀонанани. Амма чурун ругонанин хъвала буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, чурун хадусан гъоб расал тӀаса инарунани бетӀерахьул, гьемахалъ доб расал бетӀерахьул расал рижунеб бакӀалде хин щвезабизе тӀадаб гьечӀин абун. Щегорехи доб расал чурулаго цадахъ доб бакӀалги чурулеб хьичарх чурулев чияс. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «وسماخ وفرج امرأة عند جلوسها على قدميها وشقوق». Гьединго черх чурулев чияс жинца гӀиндузул картӀазасан нехеда бихьулеб къватӀибе загьирлъараб жоги чуризе ккола килщалги жанир ритӀун, мисалалъе босун. Гьеб бакӀалцин чуризе кколела. Гьединго чӀужугӀадан жий жиндирго кӀиябго хӀетӀалда тӀад гӀодой чӀараб мехалъ охьие, жиндирго гъоб цебесеб рахъалдасан къватӀиб загьирлъулеб гъолда бихьулебщинаб жоги черх чурулеб мехалъ чуризе тӀадаб бугел, гьеб бакӀалцин чуризе тӀадаб бугел. Гьединго дов хӀатӀазул букӀа, коразул букӀа кьватӀараб бихъараб бакӀал батанани, доб бихъараб бакӀалдасан, кьватӀараб бакӀалдасан загьирлъараб гъосда бихьулебщинаб жо бакӀалдеги хин щвезабизе тӀадаб бугела черх чурулев чияс. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «وباطن جدري إن فتح رأسه». Гьединго черх чурулев чияс чуризе ккола доб гъежалда букӀуна доб тӀаде рахъе абун ос бажинда абулеб жо, укол абун хъич доб жиб лъугьунебали. Доле гъоб бакӀалъул бетӀер рагьун батанани, доб тӀаде рахъеялъул жиб бижараб, дохьул бетӀер рагьун батанани, добе жанибеги хин щвезабизе тӀадаб бугел, гьенибцин хин щвезабизе кколела черх чурулев чияс. «لا باطن قرحة برئت فارتفعت قشرها ولم يظهر شيء مما تحته». Черх чурулаго чияс ругъун лъун батанани гъосда, гъоб ругъун жиб сахлъунги батанани, гъоб хьордон батанани, доб хьордон хадуб жиб сахлъунги батанани, цинги доб сахлъун хадуб гъоб хьордараб бакӀал, гъолъул цинги хъал, нехеда лъала гъоб сахлъун хадуб тӀаде борхун бачӀунеблъи. Гъоб хъалалдасан щиб букӀаниги жо гъоб хъалги бихъун бачӀун, щибниги жо гъолда гъоркь, гъоб цинги хьордараб бакӀалда гъоркь бугеб жоялдасан щибниги жо къватӀибе загьирлъун гьечӀонани, доб хьордараб бакӀалъул жанисеб рахъал чуризе тӀадаб гьечӀила. Мисалалъе босун, коралда бугонани дир хьордараб бакӀал, гьанже сахлъун буго гъоб, хъалги цинги эхеде борхун бачӀун буго. Доб хьордараб бакӀалда гъоркь бугеб жоялдасан щибниги жо къватӀибе загьирлъунги гьечӀо, доб цинги хъал бихъун бачӀун, мисалалъе босун. Гьебмехалъ доб хьордараб бакӀалъул жанисеб рахъал чуризе тӀадаб гьечӀин абулеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «ويحرم فتق الملتحم». ХӀарамаб бугела, черх чурулев чи вукӀав дов, каки чурулев чи вукӀав, жинца жиндирго коразул яги хӀатӀазул килщазул рекӀараб гьан бихъизабизе хӀарамаб бугела. Мисалалъе босун, дир гьаб килщазул, коразул килщазул гьан цоцазда рекӀун буго. Гьагъаб рекӀараб гьан бихъизабизе хӀарамаб бугела хин щвезабизин абун дица бихъизабулеб бугонани, гьеб бихъизабизе хӀарамаб бугел. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «وما تحت قلفة من الأقلاف فيجب غسل باطنها لأنها مستحقة الإزالة». Гьединго черх чурулев чияс жинца хин щвезабизе тӀадаб буго, дов сунат гьабичӀев чи жив ватанани, дов сунат гьабичӀеб бакӀалда гъоркь бугеб бакӀалдаги хин щвезабизе тӀадаб бугила. Щайинан абунани хъвалеб буго Зайнуддиница, щегорехила доб сунат гьабичӀеб бакӀал, гъоб сунат гьабун тӀаса инабизе мустахӀикъаб рекъараб букӀиналъуло, дохьул жанисеб рахъал, доб сунат гьабичӀеб бакӀалъул жанисеб рахъал чуризеги тӀадаб бугила черх чурулев чиясда, доб тӀаса инабизе мустахӀикъаб рекъараб жо букӀиналъуло. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «لا باطن شعر انعقد بنفسه وإن كثر». Черх чурулев чиясда тӀадаб гьечӀила, досул расазда гарацӀ ккун батанани жибго жиндалъунха, амма жинцаго гарацӀ ккун батанани гъосул гъалалги ричун, гарацӀги бичун, добе жанибе хин щвезабизе тӀадаб бугел. Амма жибго жиндалъун доб расазда гарацӀ ккун батанани, доб расалъул жанисеб рахъалда батӀиналде хин щвезабизе тӀадаб гьечӀила, кигӀан гӀемераб гъосул гъол гарцӀа ккун батананигицин, дос добе жанибе хин щвезабизе тӀадаб гьечӀел. Амма жинцаго гъалал гьарун, рухьун, цинги гарцӀа ран ратанани, гьебмехалъ доб расазул батӀиналда черх чурулев чияс жанисеб рахъалде хин щвезабизе тӀадаб бугел. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «ولا يجب مضمضة واستنشاق بل يكره تركهما». Черх чурулев чиясда тӀадаб гьечӀила доб каки чурулеб мехалъ суннатаб бугеб, кӀалдибе хин босизеги гьединго мегӀерал жанибе хин босизеги тӀадаб гьечӀела. Гьелъул гӀаксалда гьеб кӀиябго тезе карагьатаб бугела. Ай кӀалдибе хьимосиги, мегӀерал жанибе хьимосиги тезе черх чурулев чиясе карагьатаб бугел. Щайилан абунани, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, доб Абу ХӀанифа имамасда аскӀоб, радияллагьу гӀангьуясда аскӀоб, доб кӀалдибе хьимосиги, мегӀерал жанибе хьимосиги тӀадаб букӀиналъе гӀолойила, досул разногласиялдаса жив вахъине вукӀине, досул цинги мазгьабалда рекъонги жив черх чуруравлъун вукӀиналъе гӀоло, черх чурулев чиясе тезе карагьатаб бугела кӀалдибе хьимосиги, гьединго мегӀерал жанибе хьимосиги. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «بماء طهور، ومر أنه يضر تغير الماء تغيرا ضارا ولو بما على العضو خلافا لجمع». Доб нехеца абуна, кинабниги къаркъала черх чурулев чиясда тӀадаб бугин абун, доб кинабниги къаркъалалъул загьиралда хин щвезабизе, малъа рукӀа, раса рукӀа, гьеб кинабниги жоялда. Гьанже доб хин кинаб хин букӀине кколебин абунани, черх чурулев чиясе гъо бацӀцӀадаб хин букӀине ккола. БацӀцӀадаб хин, мутӀлакъаб хин, нехеца цересел дарсида жиб бицун ара, бацӀцӀадаб хин букӀине ккола. Нехее цересел дарсида бицун анин абулеб буго Зайнуддиница, доб каки чуриялъул, цинги каки чури бегьизе ккани ругел шурутӀазул бицунеб бакӀалда нехее бицун анила лъабабилеб шартӀалда, доб каки чуриялъул лагаялда тӀад букӀине бегьуларин абун, жинца хин хисизабулеб жо, сапун букӀа доб, яги загӀфиран абун краситель букӀа, яги цоги махӀ бугеб жо букӀа, гьединан хин зарал гьабулеб куцалда, ай гӀемер хисизабулеб куцалда хисизабулеб жо букӀине бегьуларин абун. Гьединан бугонани каки чури махьуларин нехеца доб каки чуриялъул шурутӀазда бицун анила. Гьединго гьанибги, ай черх чуриялъул бицунеб масъалаялдаги, доб черх чуриялъул лагаялда букӀине бегьуларила, гьелъ зарал гьабулела, доб хин хисизабулеб жо сапун бугониги, цогидаб жо бугониги, додинаб жо букӀине бегьуларила. Амма гӀалимзабазул цо жамагӀаталъул гӀаксалда гьез абулеб буго, гьединан хисаниги, черхал тӀад хин хисизабулеб жо бугониги, зарал гьабуларин абун. Амма кьучӀаб рагӀиялда рекъон зарал гьабулила, досул черх чури махьуларила, черх чури бегьизе толарила. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «ويكفي ظن عمومه أي الماء على البشرة والشعر وإن لم يتيقنه». ГӀолила, черх чурулев чиясе гӀолила жинда ракӀал тӀад бергьин, ай 75% лъалеб бугонани дида, черх чурулев чиясда, дир кинабниги къаркъалалда тӀаде хин гӀаммабун щванин абун. Кинабниги къаркъал тӀаде хин щванин абун 75% дида лъананани, дие гӀолила черх чурулаго. Доб тӀомал тӀаде букӀа, расал тӀаде букӀа, черх чурулев чиясда лъананани 75%, жиндир цинги гьеб расазда тӀад букӀа, тӀомал тӀад букӀа, гьениб гӀаммабун хин щванин абун гьедин ракӀал тӀад бергьанани гӀолила. Якъинго жинда гьеб лъачӀонанигицин, расал тӀаде яги тӀомал тӀаде черх чурулев чиясда якъинго кибго хин щварабищали лъачӀонанигицин, стопроцентный куцалда, гъоса тӀад ракӀал тӀад бергьананани гӀолила, жиндир тӀомал тӀадеги кинабниги расал тӀадеги хин гӀаммабун щванин абун гьединан ракӀал тӀад бергьанани гӀолила. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «فلا يجب تيقن عمومه، بل يكفي غلبة الظن به فيه كالوضوء». Цинги тӀадаб гьечӀин абулеб буго Зайнуддиница, тӀалъуларила, якъинго черх чурулев чиясда лъазе тӀадаб гьечӀила, жиндир кинабниги къаркъалалда тӀаде, тӀомал тӀад букӀа, расал тӀаде букӀа, гӀаммабун хин щванин абун, якъинго лъазе тӀадаб гьечӀила гъосда, гьелъул гӀаксалда гӀолила, гӀаммабун жиндир кинабниги къаркъалалда тӀаде хин щванин абун ракӀал тӀад бергьанани гӀолила, 75% лъананани гӀолила. Гъоб черх чуриялъулъ букӀа, гьединго каки чуриялъулъги букӀайила, батӀалъи гьечӀила. ГӀаммабун лъанани гӀола, гъосда ракӀал тӀад бергьанани гӀола, жиндир черх чуриялъул лугбузда тӀад букӀа, каки чуриялъул лугбузда тӀад букӀа хин щванин абун ракӀал тӀад бергьани гӀола, 100% куцалда лъазе кколарила. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, тӀасияб дарсида нехеца цӀализе черх чуриялъул суннатал жалазул. والحمد لله رب العالمين.